zoo na, kuv mam coj nej mus saib peb pab nas ej na. Tus no tej nab tas na, nas ej pab nag na. Tsa kom saib koj tus khiab no koj tham dua nciab koj zoo nkauj npaum cas. Ua tsis dog dig kiag na. Zoo nkauj heev na no. Ib tug xom cai ces tham tuaj na. Tus no nas ej kiag na, tab tom teej nab khiub no. Ntshe tim no na, ntshe tim no na. Ub, tseem teej nab tsis tau laib kiag, txawv tas tas na. Tus tod ib tug tshiab, tig no saib koj huab. Ub, zoo nkauj kawg kiag saib na. Tsa saib kom tsa kiag tom no mas thiaj pom koj ntsej muag tag mas. Tus tom no los hu huab no thiab mas ne, koj siab. Cov zoo nkauj xwb na. Kuv sib teej nab kom tas rau hauv pliag mam li thaij tag tag ne.